Oi, me a ungil el sils el mei er a reviewers er a Kausisechakl, e kom kmal mesulang el kuk blechoel tune in. E a uchei er a ki bo momuchel e ak di kmal mo er a Kambes e ng dirrek el dirk ngar er ngii a urerel er a tekoi er a media me ng off island, me sel kuk lemei e ng locha olab a beches el chais me kede kuk mei el mei e ki titir el uase ngerang mlo meruul er ngii. E ngak a omtechei er tia el Kausisechakl el mereng a sulel a Henry Jackson me a Moses el kmal diak lobes el blechoel el mei me kede kuk ua oltaut a uldesued el kirel a ngii di el tekoi er a kangkei er a rechad er a Belau el rokui. Kora uaisei, me a ungil chodechosong el mei er kemiu el teru. E bak a kmal mei er kemiu el rokui el uase ng mlo diak sebechek el mei er sel mlo merek el sandei e ng kora mla er ngii a telkib el rektel a bedengek. Me ak bai me mereng a sulir el teru el di mle kemiu el facilitate er a program er kemiu. Ng diak a chad er tia el mla olengeseu er kemiu. Thanks for that. E kuk di se ungil e bo er a Jackson. E me a ungil sueleb, e welcome back, e Raidu. E me a ungil a rengud el mla mei. Me a ungil sueleb el mo er a audience er kid. Ngak a, as you know, di soak el mesaod a tekoi er a siobai me a tekoi er a osiik a uldasu el olekiis er a keizai er a beluu er a Belau. E tia kid el domes e ng kora mo betok a tourist el mera el mei me ng tia kid el topic er kemiu el rubak a tekoi er a Merikel e ng gastronomic tourism, another term for it, culinary tourism. Ngera belkul tiang? Tiang a, actually, tia el tekoi el gastronomic a tekoi er a Greece, le gastro a diil, e a nomos a llach. Me ng uai a llach er a diil. Me tiang a kmo ngera tekoi me ng de bo el mo er a layman's language, e ng tia tekoi er a omeruul kall, me a ilumel, me a rua wine, aike kid a fall in tia kid el category. A ulak soak el bring up er tiang le ng te mla metik er ngii a tirka el tour agent me se ta er a uchul a rechad a travel er a beluulechad. Te mo er a ikel beluu el kot el ungil a kall er ngii. E ungil a wine er ngii. Me ng kora ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el kemiu a remenges e Ngirmang el kmo se, the way to the heart is through the stomach. A rael el mei er a heart er kau, a rengum, a kirel tmuu er a delem. Oi. Sei kid a rael. Oi. Me e make sense le kemiu a student er a history, e te kmo el uase a uchul a Roman army a kot el mle mesisiich, e mlo sebechir el conquer a known world er sel taem. Te kmo el uase the Roman army travels on its stomach. Belkul tia el klsoldau er a rechad er a Roma, a sel lorael, e te lorael er a bebul a delir. Le ng sel lorael el take off er a Rome el mo, let's say, el mo er a beluu er a Europe el conquer a ikel bebil er a beluu. E a tela el kerbou a obengterir el merael. Me a butcher, tirke el omkoad a kerbou e meruul el mo chop chop el mo kall, me a bakers, tirke el kuk di meruul a blauang. Me a cook, me a rechad el meruul a wine. Tirke a obengkel a army el merael. Me ng kid a mle history me se Roman army a first professional army er a irechar. E di win a mekemad me a uleketermesech a isei er a ua Julius Caesar e Ngirmang el mle conquer a Gaul, sel Gaul me a France, present day, oi. Anyway, me a ulak mesaod er tia el ng, like I said, tirka el tour agent a kmo se sel ungil a kall er sel beluu, e ta er a attraction el mei. Me ng tia kora tour er a bdeluk el mlo er a Ngeaur er a last weekend e ngii el rubak e a ta er a kmal steady el export er a Ngeaur el mei a ukaeb. Le ng diak di el chad a chumong el mo er a meruul a kid el evento, aika restaurant. O, le sel mei, tirka el tour agent, especially tirka el chad er a Asia, me sei, kmal kiriu el ta el mo ngar me a ukaeb. Me ngera ukaeb, me sei, it's stuffed crab meat. Me ng di sei kid e Ngirmang a kuk mla create a ta er a industry er a Ngeaur me a lechub e Beliliou el meruul a ukaeb, me a dirk el ngar er a Babeldaob el meruul a ukaeb. Le ng ngar er a rechad el sorir el kuk mei e ta el longakeled. Chelechang a report er a chimo el newspaper tiang a base er a Malta. Tilobed el kmo el uasei, te mla study a ikel rokui el beluu el famous er a gastronomic tourism. A number one a beluu er a Florence, Italy. El ko kmal ungil a cheese er ngii, e ungil a wine, me a ikel rokui el kall er a Italy el kid a mengar me sei kid a kot el ungil a kall er ngii. Me ng aside from a museum, e kemiu el rubak me aike el history er a tia el beluu a ngar er ngii a rechad el mo kmal di sorir el mengakall er sel beluu. Florence a number one. Number two a Paris. Kid a medengelii a Paris le ng a rechad er a France a kot el kuk sorir el menga a ungil kall e sel wine er tir e Ngirmang a lak mla taste er ngii el kmal ungil wine. Aike el wine er a kumdasu a wine er a beluulechad el kot el ngar er a bab a price er ngii a Italian wine me a French wine. Le ng diak el ngerang, a rechad a tirke el kuk me se wine connoisseurs. Tirke kid a dosiik aike el kot el ungil a quality er ngii el wine a mo er aika kid el beluu. E kuk te bo er kid er a Asia, e a Thailand, e sei kid a oba Patong e Ngirmang. Kemam a bo er a idung le ng kemiu a mla mengakall er a Thailand le ng betok el variety. A renguk a malk el mei e nguu el saute er ngii el obengkel a vegetable, ng di mo soad el menga er ngii. Ng kuk ta er a attraction el chad el mo er a Thailand. Ak remember a ta er a taem e ak mlo er a San Francisco el mlo, a taem ak di er a bank me ak mlo er a training e mlo lunch time, me ng ngar er a chad a kmo se, me bo dosiik a restaurant e domengur. A rechad, aki betengel tia el downtown San Francisco a di blechei a restaurant er ngii. Ak kmo se, ei, tiang ngera me ng uaisei el, se, le tiang a kot el ungil a kall er ngii, at the same time, le a San Francisco a kmeed er a sel valley el loruul a wine er ngii. Kall a mo er sei Ngirmang, e? O, sei ng ngerang el beluu er a ngar er a Northern California. Me te meruul a wine er sei, olab el mei er a San Francisco, olterau me. Sei kid a uchul e ng San Francisco alone gets 36 million tourists a year. Ka mesa di sel, o, kmal ta er a kmal top destination er a beluu er a Merikel. Anyway, tia kid a kuk tekingir tirka kid el chad el kora analyze a tekoi er a culinary arts. Te kmo se in order for a basio el mo famous er a tekoi er a kall me a wine, number one, ng kirel authentic. In other words, aike el kall el loruul a mera el kall er sel beluu. Ng diak el kora imitate a kelir a rechad er a ta er a beluu me a ta er a beluu. Tir a meruul, bai tir el ukaib el dosaod er ngii, el kmal di kid a chad er a Belau a meruul a game, me a rua demok, e kmal kora kmal keled. E number two, ng kired el aike el rokui el resources el dolai a mle kirel di ngar er sel beluu. Ng diak di import. Sei a ongerung. A ongedei a lsekum kede ousbech a spices, e ng kired el oleb a spice er tia el beluu. Sei kid a ongedei. E a ongeuang a kmo sei, a lsekum ke meruul a kalkall, e ng kirel kmal di style er a Belau. Ng diak mkora imitate a Siabal, Korea, ng kmal kirel di kemiu a style er kemiu a meruul. Me ng interesting el ng ngar er ngii sel program el loruul er ngii a minister er a Betuch el ngar er a Irrai. Se dirrek el uchul me dirrek el kmal famous a debo er ngii kmal di kall er a Belau. Kmal di menga brak, kukau, me a ngikel, me a chemang, aike el kuk keled, me a demok me ng. Ka Ngirmang a mle kiei er a Hawaii el meketeket. Sel debo er a Hawaii e ng ngar er ngii tirke el tourist me sei, "I wanna try poi and I wanna eat kalua pig." Le ng kuk sei kid a kuk signature er a rechad er a Hawaii. Sel debo e kid a kelir. Ngak a mla menga poi e ke te bengel a chetik el kall. Kuk di melt er a, sel melt er a ngerel. Ng di a rechad a kuk di menga er a mle ng di ngerang. Kuk kall er a Hawaii, e. Me ng finally, ng soak el di emphasize me sei, a lsekum ng ngar er a tekoi me tia kid el aspect er a industry er a tourism a mekiis e kmal mo ungil merael. Ng kirel mo er ngii aika el rokui el restaurant er a Belau a kirel form a association er tir. Exchange idea, e kausisechakl aike el kuk loruul, e solang e cooperate me ng truly tia el culinary me a gastronomic service er kid er a Belau a kmal mo ungil. E a uchul ak emphasize er tia kemiu el rubak, already tiang a fact, e. Me se ng 33% er a budget er a tourist a di bo el mo choit er a kall me a ilumel. Me a lsekum te mei er a Belau el ngar er ngii a budget er tir, me te mla mechar a hotel er tir, e mla mechar a tour, mo er a omes a Rock Island, el lechub e te divers. Di ngar er ngii sel bebil, sel ududir el milil, sei a lousbech er ngii el omechar a gift, e dirrek el omechar a kall. Me ng a bo lungil a food service er kid me a gastronomic service er kid, e ng ta er a meklou el udoud el mo choit el mei er a Belau, e mo support er a, especially kemiu el farmers e Ngirmang. A farmers er a Belau a sebechel el kmal mekiis a makit er tir el mo er ngii a chad el omechar aika el produce er tir me ng. Ak di emphasize er tiang, e a ta er a way we can do this, a dirrek el mesterir aika el restaurant a incentive through some kind of tax break, me a assistance er a government el help er tir me te organize. Ng sei kid a soak el mention er ngii, hopefully kuk ngar er ngii a chad el sebechel el rongesii tiang, te kuk kora telkib el ongesecheklii a tekoi er a kangkodang er a Belau, e kemiu el rubak me a mesaul. Kam ko, ngar er ngii a kora. Ng diak, melekoi er a sel, mera el tekoi er a kall a kmal klou a ultutelel. Sel tourist many times, me ngak a mle klou a beluulechad, sel osiik sel kall, sel beluu. Uaisei. Me ng mera el uaisei me kid a kmal betok a keled, me ng kired el remuul a ikel four and five el ikel specialized el kall er a Belau. Sei kid a sel bo er ngii, talking about a kall, a klukuk e ng ngar er ngii a agri fair, agriculture fair el mo er ngii er a Ngermalk, Long Island. El mo er ngii a tekoi er a sers e te mo olecholt e olterau a dellomel me a char me a odoi me a ongraol, me kemam a rechad er a babii a mle kiram el oumakit er chelecha el sils, e ki mla kongei el uase aki mo join er a klukuk, sei kid el mo er ngii er a Long Island, me ng kmal ungil, start er a tutau el mo kebesengei, me ng kmal ungil a de mo klou me a ikel kuk sesei el oteruled e mo er ngii a booth er a rebek el chad me a sebeched el kuk di mo mekedeb me a mo er sel booth e merekong e olterau a oteruled. E di kuchais e olek er a kuk kmal di ongasireng ngelekek er a Ngoakl, 11 years old. E merekong e a Idelis a kbo er a blil e ng mla mechar a klekedellel el mo olterau. 11 years old e kmo er ngak el uase, a pa, ng diak mem siik a mengur, kmal mo locha ngar er a 50 e bo kulterau. Mo er ngii a tento er ngak el kuk di ngak el olterau. 11 years old. Okay. Me ak uase, a uchul ng ungil a kall, e ngka a mla mo meduch el meruul a kall. O, e mla start. O, e sel, e a cute, o, se a kall ngelekem, me a lobra, le, bad boy, ousekool, e. O, I see. Di ng mera el ikal kall, ak kmal di omdasu er a ikal, uai, mo er a Ngaraard me a uai, Ukaeb er kemiu, I see. Me a Beliliou. Ikel a sebeched el kuk remuul el mo betok el bedengel a keled. Sebeched el remuul el mo specialize. A rechad er a Guam, er a bo er a idung, a rechad a betok a chumung el mei er a Ngeaur. A ungil er ngii, a sebechem el oltuu er a plastic e freeze. Oh, I see. E durokl me a rechad er a, oleko, tekoi el mla me ak mesa, chimo el Ukaeb a 20 dollar a Guam. Oi. Oi, me ak mesa, ak mo er a tekoi me ng ngar er ngii a rechad el scientist el mei el mesa, kede mekerang e propagate a ikal rekung er a Lomekerong, oi, me ng diak di do ngar er a wild. E bo lebetok e ng kirel a rechad er a Guam a Saipan a kmal mo regular el okiak er kid. Tia kele kora ungil investment er kau el ta kuk mlo lim. O, a kumdasu e ng tia mla mo betok el taem el ngar er a uldasu el cheldecheduch. Uase ng mekerang e a ralm el mo olterau a iasui er a ralm el mo import. Mekerang a ngais el mo olterau a iasui er a ngais el import. Mekerang a kall el moruul a iasui er a. Le obo er a ngii di el stoa. E a kmal ngiluu er a San Francisco el me kuk ta kar a meas el ng kirel tia el. Sei kid a diak a kabelment a kmo ngera me ng diak lesang. Le ulekum te subsidize aika el rokui le ng omoruul er a demo ko ng ulis el meringel el ureor. You know? I see. Me ng sebechel el mo terau a klukuk, ng di omoterur el diak a steady el makit er ngii me ke kuk di sel ngar er ngii a otia er a klukuk, e a remechas a mechesang el meruul a oterulel di mo make a money. E diak a kabelment el kora ouchais el uasei a lsekum ke, let's say, a beluu er a Ngaraard a supply er a demo ko el mo er aika el hotel el rokui. You know? E a kabelment a mekerang el subsidize er tir a kmo ngera. Subsidize er tir a transportation, ng tax. Mesterir a tax incentive. I see. El lsekum ng di a chedam a bedengel. Ng di bo el moi. Ng ngar er ngii a sechelik el blechoel el ousbech er ngak me ak kuldurech er a rengelekek me te order a Ukaeb er a Ngeaur. A di meringel aika me a UPGST. I see. E a omuchel ongesechir a skoki e ng a ta er a rimal el 20 el kluk er a Guam. I see. Di tia el delongelel a karko er tia me a Guam a ulis el takai. I see. Me ng a kabelment er kid a dirkak a ta el klengesii el kora mo dengchokl el omdasu el se kede mekerang er tirka el chad er a Belau el mo sebechir el remuul aika kid el, aika kot, a ua a demok me a Ukaeb me a sebos, me a ngerang, me a ngerang, aika ulis el ungil kall. I see. Ng di uchul me ng diak el ikang, ng diak el steady el makit. I see. Sel obo er a, ngike el kot el example a Doctor Yano, Oh, I see, I see. Market. A close, oh, I see. Di mlo diak sel survive, le ng diak a incentive el mo er tir, te di treat er ngii el di ua oblem order a ikal kall er a San Francisco. E ngii a tekoi er a kall a diak el lmuut el ta er a ungil tekoi el ua siobai er a kall. Sel mo mekall er a Babeldaob el rokir a side er a west. Me tia kid el Shimizu. E a business er a Babeldaob el rokui a di makit. I see. Ngchesar a oumakit, Ngiwal a oumakit, Melekeok a oumakit, Ngaraard a oumakit, Ngerchelong a oumakit, me a di bek er a keliukl el Ngardmau me a Ngeremlengui. Isei a business er tir, ng di, at the end of the day, a lsekum dimlak a chad el me tuchakl me a cheral a ikel pengem, e ke otakl el mo er a blim e kuk mo mesaul a rengum er a. Bak el babii. Oh, exactly, me ng di mlo useral a rengelekem me a ngerang me ng mo. Ng diak, sei kid a uchul ak meluap me se ng kirel mo er ngii a Restaurant Association er a Belau. Me a di ua Guam e Ngirmang, ng ngar er ngii er a Guam. Me ng tiang a ka mle organize a movement er a Belau a mekekerei el chad. Sei kid a mo lobbying group el mo er a government me se kemam a chad er tia el beluu, e ke struggle. Beskemam a tax break. A ongerung a, kemiu el medengelii tia el llach, e kemiu el rubak. Kid a llach er kid el inherit er ngii a TT days. Aike el rokui el kall el import a kirel go through Guam. Exactly. Quarantine wise. Quarantine wise. Me ak mo se, ia, tia sebu el di kmeed er kid, omechar a malk er ngii ng di $1.50 cents a chimong. Oi, me a ngikel, betok a ngikel a tilapia me a ngerang a di kmeed er kid, me a ngais. A ngais a di 10 cents a chimong. Oi, kid a omechar a malk er a roid er a Kansas City, me ng mla mo kired el kmo se, enough is enough, merekong e, sei kid el quarantine, merekong e mengebetii sei. Kid el mo er a Huriping me te mla kelir, diak demad. Diak demad. Diak. Diak de telkib el ta er a kmo ngerang el dikea el sebeched el ngurtid er ngii. E diak a kora, a chad er a government el mesaod a ua ika kid el kmal meklou a belkul el tekoi el kirir a dersta me a dersta el chad el mei. Ak di mo er isei a lengar er ngii a comment er kau, kede kora sa. Okay. Me a dal uaisei me a ungil sils el mo er a, me kuk mo sebeched el dmak er chelechang e ng kmal klou a ultutelel a lorael a cheldecheduch er a delongeled a beluu, kid ngar er a beluu er a delongeled a kuk kemam el chad er a news me a menguiu el chad me a kuk kemiu a rechad er a beluu me sel ngar er a ua tia el techall me a dirrek el mengetekled el sebeched el mengedecheduch er tir me te longedecheduch er kid er aika el rokui el tekoi el dechelebangel e ng kmal mo meleketek a mondai me a klekakerous er kid me a tekoi el mla metemall er tia el beluad el kired el sumechokl. Ng di me ak kmal chimo er a tekoi el dodengelii me ki mla melekoi er ngii tiang, a tekoi er a klekool. Kede mlo er a Saipan me er a 2022 me kede metemall, e kuk mo er a Solomon er a 2023. E le kede mengedmokl er kid el mo er a Marshall. Me a le kebesengei ak merael el omes er tirka el ak mo er a gym er a Mindszenty, mo er a gym Palau High School. Mo er a kurand sel mellomes, kuk omes er tirka el buik a iakiu el kakerous el klekool. El ousekool, e a kuk bo er a track and field er a PCC a kbong under construction. Te kudengei el uasei tirka el remurt el ngeleked, se a ta de mesisiich er ngii a ikel mekekedeb el rurt, te practice er ker. Ak di melekoi el uaseng a tekoi er a klekool a kmal klou a ultutelel e ng melisiich a bedenged er a bdelud er a rolel a dmak el ousekool me a rolel a keisang er a mo mesisiich me a mo ousekool me a dirrek el mo rullii a bedenged el mo mesisiich, me ng mo ungil el omdasu, mo ungil ngar er a skuul, mo ungil oureor, me ng klou a ultutelel a kedmeklii a chimo a tekoi el kumes er ngii el dirkak el mekedmokl a tekoi er a kerebai me a lechub e ng uldasu el kirel a tekoi er a klekool. Tekoi er a klekool a di ua tekoi er a skuul, a tekoi er a klebulis, a tekoi er a, ng kirel blechob a uldasu me a moktek, me a tekoi me sel dongedmokl er kid me a klekool a se, te kuk ngalek er a skuul, te kuk mekekerei el ngalek ngar er a Little League, te kuk ngar er a senior Little League, te mo er a major league, te kuk, me a kuk ngar er a klekool a dolisiich er kid er ngii, le a debo kede mesisiich, a debo ikrel Belau a kede mo mesisiich, e dirrek mesisiich er a beluad. Ng kirel ngar er ngii a policy me a kirel tekoi el kerebai er a klekool el kirel mekedmokl. E tia el chelebangel a mo er a Majuro er a ongelolem el buil, e merekong e chelecha el mei el rak e ngii se el klou el klekool er a Pacific a mei. Me ng kmal klou a, ng mo kired el start el mekedmokl, e kumes el mla tuobed a iosang, me a tekoi el mo kirel me ng chimo er a tekoi el kumes er ngii, ng kora me a renguk er ngii, Le kumes e ng uai a dekora mla mekar. Aika el dilubech el mer kid a ua lulekerngid, mlo betok a rebebil er kid el kuk ngar er a klekool a ngilasech a rengrir a tekoi el dolekoi el kirir. Ng di ng kired el mo lmuut er a Olbiil er a Kelulau me te mla mo omes er ngii, ng kired el kudmeklii, me ak kmal oureng el uasei bo doeng er tirka el ngeleked, e dongetmokl er a rengeleked, tirke el kuk bebil el ngeleked el ngar er ngii me bo lemesisiich el rensure. Bo lemesisiich el mengetmokl er tir, me a debo er a Marshall, e lak debo ua tia el mlo er a Solomon el kmal blo dechebuul er ngii me a mlo er a Marshall, me a mlo er a Saipan, me ak kmal di olengit el uasei bo mo dekatekoi, e dekausisechakl, e merekong e dongetmokl er kid e kmal soak, se a delbai sel ngike el ngalek er a Siabal. Ngike el ngalek er a Belau, 16 year old er a Siabal. Ngka a medal grandchild er a Minami Ueki. O, ngike el demal a ngelekel a Minami, e a delal a redil er a Siabal. Chelechang, sei kid a lilechesii a story er ngii a Peter Adelbai el uasei, ng possible, ng 16, me ka soal mo er sel, tirke el top er a soccer er a beluu er a Siabal. Me tirke el mo rensure, uaisei me liok er a beluulechad. Ng kmal ngasireng el tekoi. E ua ngike el blai el Madris el ngar er a Merikel. Me a rengeleked a kmo se ka mo sa, alii kid a kmal mekekerei el beluu me aikang, e a rengeleked a ngmoech. Tir se, di tedobech a rechad er a Belau, e ngmoech el mo er aike el ua aika el meklou el beluu. Me ngak a kmal medengei el uasei a klekool a ngar er a chelsel a bedenged. Me kede kmal mengetmokl er kid e me a rengeleked el kirel tia el klekool. Bo doeng at least tirka el kuk team el mo er a beluu er a Majuro, el bo lsebeched el mo, le mei el mo mesisiich, ngak a uasei, bo mei mo, ngak a kolt el mei. Kid a diak debo el mo milil, kede mo meruul a personal kuk record er kid. Diak a kumdasu el uasei ng klou a belkul el dechelebangel er ngii el chimo el beluu e dosaod er ngii. A di kumes er ngii a ng diak el so, ngak a di repeat a tekoi el tuu. Ng diak el sebechem el oungerachel er a tekoi el mo make, e kbeskau a betok el udoud el mo oungerachel e sebechem el rullii el mo kats. Kid a mla witness er a beluulechad el rokir. A lsekum mo make team er a Los Angeles el Eagles, se kede chelebangel er tir e te change er a manager. Le ng diak a physical fitness a ta er a tekoi. Di tia el strategy er a mo kats, a diak di mo ousbech a muscles er kau. Ko ousbech er a brain er kau. Me a lsekum ng diak el ungil a chad el omdasu er tia el klekool, le ng ak mle uaisei le ng sel lebo er ngii a Olympic er a Belau, e te mo recruit er a rekoach el mo recruit aika el team. E tirka el ulebengkel er a day one el mei er chelechang, tirka el te kuk di mle scarecrow. A kumdasu sei a missing link er a athletes er a Belau. E ngak a ngar er ngii a grandchildren er ngak e Jackson el chad er a Omengikai. Okay. E dirrek el chad er a tennis. Me tia el mlo merek el Sunday, e a coach er tir a kmu er tir el rokui el uasei kede mo raise a fund, le ngike el UB, Miss. Ngike el star er a Belau er a tekoi er a Omengikai. Me te mo dmak el rokui el uasei kede mo raise a fund le ngka a mla di prove herself el uasei ngka a sebechel el mong. Me te mera el di mle tir almost te mle raise a ngar er a $10,000 just for their mate. Ng di kulekoi er ngii el uasei te mla build er a swimming association to the point tirka el ngalek a part er tia el association. You know, ng di ua Little League. Ng di sel mo omes er a association er a sports, e ng locha di Little League me a association me a tennis. A ngar er ngii a daily practice er tir me a rechad el oungerachel er ngii a gold medalist. Uaisei. Sel obo er a tennis a chad el ngar sel oungerachel er tia el tennis, ngii me a ngelekel a mla ngmai a gold. Oh, er a Pacific. Me te medengelii sel lolekoi er ngii a chad er a sport el uasei, it's an ecstasy of victory. You know, e le kid a dirkak debo er isei. Le a rechad el oungerachel er aika el klekool a bebil er tir a di tilobed er a skuul me oungerachel. Dimlak el physically me a lechub e, le, a tekoi er a yakiu, e. Ng ngar er ngii tirke el kot el meduch el yakiu el chad er a Belau, dirkak a ta el mesterir el oungerachel er aika el klekool. For example, Ben Yob, Martin Sokau, Mrs. Te blechoel, skid el management a ruin er tia el rokui el issue. Ng di tekoi er a sports, a lsekum kede start to practice, e kede me rengud el practice. Le ng practice makes perfect. Di sel, at the end of the day, de bo er a klekool, e ng ngar er ngii a ikel chad er a basket, e ng ngar er ngii sel last 2 minutes er a quarter. I see. Aike make or breaks you, e. A yakiu ng ngar er ngii a seven inning stretch. Me ng a coach ng ngar er ngii a plan er ngii el kirel aikei, a dak kede kuk di milengetmokl er kid el mong. Ak kora di kmo el uaisei, ng di ngak a dirrek el ua ikau. Ng kirel a beluu er a Belau, me a leadership er a Belau. El focus er ngii, build er ngii, me ng mo Ngar er a rengrir a rebek el chad. E lsekum kede di osiik a rolel e mo er a trip e, oh, we won't make it. Ak di kmo el uaisei ka bo, Jack. Oh, sei. Diak, ngak a kmal soak er tia kid el story er ngak kid el Uekil el mla kmal kora rising star er a beluu er a Siabal er a soccer. E tia kid a uchul e kemiu el rubak. Aika el basketball, me a baseball, me a ua rurt, me a ngerang, most of it aikang a di Merikel me kid a ngar er ngii. Di soccer a worldwide. Oh, I see. Oi. Me a lsekum a Belau a mo meduch er a soccer, e kid me a locha Brazil, me a rua Uruguay, me a rua France, me a England a locha mo compete. E sei kid e kid a mo play er a worldwide. E se el me a chetengakl el mei, e dirrek el promote er a Belau el champion er a soccer. Me ng ungil chais, ng keredil a lsekum ng 16 a rekil e, keredil, e? A lsekum ng 16 a rekil e, brother, ng mo er sei kid el treb. I mean, the future looks bright. Ng kmal kirel di ngar er ngii a coach er ngii, el omes a kelel, me a make sure me ng ungil a cheliuel, e ungil a kid el undo er ngii, e eventually ng sel rise el mo superstar er a Siabal. E sel mer Belau me ng create a soccer, a Belau kirel get into soccer. O, le, o, me ng soccer, a ungil er a soccer, er a Idung a, kede ousbech a btui e merekong. Oi. Cheap sports. Oi. E sebechem el kuk di practice er a chelsel a blai me a lechub e ng kuk blai kuk di oba ochim. Kirem el mo dmu er ochim. Ngar er ngii a Soccer Association er a Belau, ng di dirrek el a rechad el orrurt er ngii a miltutk el mong. Oi, oi, sei. That's the issue, e. Ng di kemiu kom medengei se tirke el biked el mla mo er a soccer er a ua Merikel, ua Guam a meral, tirke el biked a Guam, Belau a top er a Guam. Me ngike el ngalek er a Siabal. A kumdasu e ng kired el mo medengei el uasei ng kot el ungil a program el ngar er ngii. Oi, sei, diak. Ng diak, alta meduch a rengul e mesisiich a rengul e. Oi, sei. Ng di a sensei a rullau me ak mo semeriar el ngar er a skuul, me a lechub e mo chetim el ngar er a skuul. Oi, sei. Ng di mla ta el omtechei er a Siabal me a Merikel. Mo er a West Coast el mo ousekool el omtechei er a ngalek er a high school er a Siabal. So she's up there. Rising star. Oh, e ng di tia kid el most important tia el program tiang, a organize er ngii. Ngar er ngii a call er tir, a call er ngii. Le kumes er a Little League er a Guam e mlo kot er a Pacific Asia. Oh, mlo er a New Zealand. Oh, e kid me tir a mle start er a Little League er a 1990. E kede di reorganize, e di rearrange, e reorganize, e rearrange. El me lmuut er chelechang me ng sei, program er kid a important. I see. Ng di ngar er ngii a soak el kora. Diak, kuk ta er a subject er ngak me a lsekum. Okay, ng diak, me mluut el mo, e ng di kid el tedei mo. Okay, ng diak, soak el mo er a subject e tiang a kmal klou a ultutelel e ng. Ak kora mla mo urusai er ngii, le di melekoi er ngii, er a mluches er ngii. A tekoi er a ultutelel a llach. A tekoi er a Merikel a uaseng rule of law. Ng llechul a llach, mo oltaut er a llach. Ak mo melekoi er ngii le ng ngar er ngii a tekoi me di lubech er a Belau er aika el merekong el eru el Sunday. El ngii a kmal meringel e ng tekoi er a kodall. E merekong e mla mo bleketakl el uaseng telemall a ultutelel a llach. Le chad el mlad a dilu el uaseng suicide, e ngak a ngilai a information sel suicide, me ak dirrek el lsii a story er ngii, se uaseng suicide. Sel March 24, el ng mla mo bleketakl el uaseng diak el suicide. A hospital, tirka el mla mesang er a rechad, tirka el chad el mla mesang me a rechad me a siasing er aika el telemall er a bedengel. A bleketakl el uaseng dimlak el mekabs, dimlak el di kobsi. Ng di ngar er ngii a mo ngerang me a kmeed me a tela el, me a edei el Sunday el ua kuk a delekedek el diak a report er a rebulis, e diak a autopsy. A autopsy a ikel mo nguu a bedengel el mei e tukur e merekong e omes el metkil el uaseng ngera uchul a kodellel. A kumes er sel, ak mlo er a kort e nguu sel death certificate el uaseng ngkang milkeramad. Sel death certificate a ousbech er se kid el tekoi, sel term e, Jackson, Adelbai. Sel uaseng ngulebeng a telil. Asphyxiation. Asphyxiation. El oeak a kabs. I see. Ng di chelechang kmal bleketakl, ngak a mla mesterir a teru el chad el mekabs. Tuobed a chural a chad. Tia el medal mekaud a rasech, ngka a kmal diak. Me ng uaisei a mla er ngii a press conference er a president er a last week. E merekong e a Kambes a uleker er a ker el kirel ngka kid el buik el mla mad. E dirrek el uleker er a ker el kirel a chad er a Taiwan a mla mad. E a merreder er a bulis a mle acting er sel taem a bai mesaod er ngka el chad er a Taiwan el mlad. Dodengelii el uasei ng mlad er a chelsel a hotel me a mla a riros. E choitii. E kmal diak el hensi er ngii. Me a president ng kmal dimlak losaod er ngii. E a ua klungel tia el tekoi, ng mlad a chad er a ta er a obliil me a cops me a lechub. E mo choit e chelechang ng diak dodengei el uasei ngka ng milk er a mo er a hospital. E le a ta ngike el chad er a el toktang el lilechesii el milsang ngka el chad el siraber er ngii el luchesii el uasei ng mlad el, ng ulebengel a telil el oeak a cops. Me lmuut er chelecha el sils, e ng dirkak. Me a Doctor Kuartei a mle minister, e mereko, senator, e rirellii a llach, mle amend er sel llach, me bleketakl el uasei a chad sel lemad a lsekum ng mo er ngii a question er a kodellel a chad, e ng kirel el mo er ngii a siraber el mo er ngii, e mo er ngii a autopsy. E a olterekokl er a autopsy director er a health, me a lechub e ng attorney general. E le sei kid a dirkak el mekdmokl el mei er chelechang. Me ng mlo er a point el me ng kmal mlo sang e le sei kid, ng mle kirel el mo er ngii a kemeldiil er sei a Sunday. E a ulemechell me a rechad er a bebil er a chedal a mlo olengit er a kort me te stop, a kort a stop er a kemeldiil, le ng diak el sebechel el uaisei kid el ngar er ngii a kmal. Me ng chelecha sei kid, chelechang a, e ak mla mo metik er ngii el uasei a kot a merreder er a rebulis a dibus. Ngar er a Merikel. Tirka se a ta el rak e chelechang ongeru el taem er a Merikel. Ongeru el merreder er a tekoi er a ultutelel a llach me aikang a dibus el kuk ngar er a Vice President, Minister of Justice, el ngar er a Taiwan, le ng kuk secher er a blil. E a ngike el kot el merreder er a ultutelel a llach er a Belau a President, e dibus. Se er a sel sils er a ngar er a press conference e ng dimlak el even mention er ngii, e merael er a next day, e chelechang dibus el mei er chelechang. E ngii a teleu tiang. E kmo ng ngar er ngii a merreder er a rebulis, e mo ulterekokl sei. E merreder er a rebulis a uaisei kid, sel mad a chad e sel lemei e ng ulterekeklii el uasei, ei, mekerang, mo er ngii a investigation, ng diak sel diak a investigation. Me a question er chelechang a uasei a report a ngar er ker. Diak a report er a, e me a edei el Sunday. E kilong mo medakl, e ng diak a, ng di tia di mo choit el rokir. Me a question a uasei a, sel kot el klou el llemeltel a chad er a Belau. A llemeltel el mo er a klengar er ngii. Sel kot el ngar er a bab el ngerechelel a kabelment er a ngii di el beluu er a beluulechad a olsobel er a klengar er a chad. A lsekum ng diak el mo olsobel a klengar er a chad me a lsekum me te mla llemeltem e ke mad, e ng diak a ultutelel a beluu, diak a ultutelel a klechad, diak a ultutelel a. Me ng kmal bother er ngak el ng tutau e ng mla mo diak a cheldechulel me ki otobed a siasing er ngka el buik, aika el telemall a bedengel. E ng ngar er ngii a kmal meringel el tekoi el mla mer ngak el uasei, ngera me kom oltobed er a news? E ng ngar er ngii a ta er a stoang el uasei ng diak a sebecham el oltobed er a news, e tia ikid. Obo kede mekerang er chelechang. E le ngka el chad el mangel. Ngka el chedil, chedil mangel. El mo choit, ak ko uasei kmo a klengar er kid el bo lak a ultutelel, e ngera ngar er ngii a ultutelel er tia el beluulechad. Ak di nguu sei kid e ng Ng diak, ng uaisei, ngak a kid a kuk di uldesuek. Ng diak sel medengelii a detail tia el case, ng di one thing I know for sure, me sei, a beluu er a Merikel a tirke el mo sign er a kid el death certificate, a di blechoel toktang el MD, a lechub e ng Siri Conrad, Conrad. Uaisei, tirke el Conrad, tirke el beluu el ngar er ngii tirke el chad el kuk purpose er tir a di ngar er a autopsy. Ng kuk ta er a section er a hospital, e. A lsekum ng ngar er ngii a dorrenges a tekoi er a beluu, me se uchul e ng locha diak a autopsy, ng locha udoud a uchul. Me ng sei diak lungil excuse. Le ng, you know, justice is not cheap. E ka, you know, ka lak a ududed. Me ng, I think the government should step in, e conduct the autopsy. A llach a uasei ng physician, di toktang. I see. O, e a llach a government a meruul a autopsy. Diak di el bedengel a chad. Tir a kirir el meruul a autopsy. Sel ta el authorize er ngii ng kirir el meruul. Oh, I see. Kuk bo er a mekelkak e Moses e sel a kilote osmerau. A rechad er a government el omotobed a chisel hospital. Oh, I see. Remember? Oh. Ngka kilote osmerir a lotobed a chisel ngike el toktang el dilu el uasei lak moltobed aika el chisam e ng mekngit el chais. Me aki mo osmerau. A kumdasu e a tia a mengisois aike kid el tekoi el uasei, le ngar er ngii a berot er a kmo ng keskelel tia el cheldecheduch, ng diak dodengelii a rechad er a Belau. Tia hospital er kid el rokui el dongartek er a rengeleked me a resmecher el mong. Me a lsekum ng mo er ngii a telemall el uaisei e te kora di eoklii. E ak mo simbai, ak kmal mo simbai. E kuk te mo er a blil a bulis e ng, ak kora omtab er tia el blil a bulis e mo omes er a technology er a beluulechad. Ng di drone a omoba remote el orrael er ngii. Me a di drone a omoba remote. Ng ngii el merreder er a bulis a ngar er a Texas e oba remote el orrael er tia el beluu. Oh, e by the way, ng kuk bla ngiltii a beches el acting director. Uaisei. A oled er a Temedik, kid a beluu a di bus, el a kuk beches, el a ng Ricky Antonio, ngike el lieutenant er a tekoi er a drugs, ngike kid a acting er chelechang. A lim el a tetiu a acting er a chelsel a ta el rak. A lsekum ng ngar er ngii a, let's say, a kora perception of corruption er tia el case. E ngii kid a Tamara el beches el merekong mo er a Tamara me look into it. Ng diak, me tir. Tir? Oi. Ng diak, ng mla tuobed a tir a kora stop er ngii me ki tir el uasei ng milkesang. Me a se, tir me a soad e ng mo meketii. I see. Ng di kumdasu el uasei, ng di ua ikel tekoi a diak el kired a blil a bulis el okedongall. Uaisei. Ng diak el kirir el okedongall. Tir a kirir el mei er medad a uaisei el uasei. Mla mekerang, mla er ngii a ikel kirel tia kid me aki orrekedii a kemeldiil e ng a rechad el oungalek me a rechad el chebuul a ousbech er a melemalt el cheldecheduch. Sel di mdu el uasei, ng diak, ngka kirel bsei. Oi. E a obo mongetiit er ngii ng mo er ngii a bebil er a ker el diak a nger er ngii e. You know, ng meringel tekoi a ngak a ngar er ngii a rebebil er ngak me a demak a ririid el diak a answer er ngii. Me ng sel bo el uaisei e te kom mo bother er ngak. E kmo sei, ngka kom di nguu el mo doklii e kom sei, e kemiu a mle in charge, e diak a answer el mo er ngkang. Me a kumdasu e ng klou a belkul el tekoi a klengar a probably is the number one issue. Me a question a uasei, ngka a kmo ng ngelekem. Ak mo tirka me ngka a kmo ng ngelekel a ngar er a bab el chad, ak mo ngelekel a remeteet, ak mo ngelekel a remerau. E kede remurt er ngii. Oh, exactly. Sel kumes er ngike el delal me ng lak dirrek el mera el mo bother, olek mo diak mechiuaiu er ngii el kmo uasei, ka kmal chebuul, ngka a chebuul redil. E di ko a teluid el family er tir me tirke el tekoi me sel uaisei kede mekerang. Ng diak kmal kirel a government el step forward e take a lead er tiang. Le ng, you know, the family deserve a closure, e. Ua sel simer a simer, e ng mo nguu a uldesuir, me sei, yes, aki kmal mla mo er a end er tia el investigation, e ng mo tirke me tia kid a cause of death, me ng mo er ngii a rengrir, me that's the end of it. Di lsekum ng diak, e ng di bother er tir, di bother er tir, di bother er tir forever. Oi. Ngak a tia el mlo merek el sandei ak mesa copy er a letter er a special prosecutor, ngka el interim, el mo er a rechad er a government el rokui el ouchais er tir er a klisichel a SP. Me uasei a special prosecutor a sebechel el diak lolturk er a ngii di el agency er a government, e di tmuu el open a babier e review a lengar er ngii a suspicious er tir er a ikel ureor. Me a kumdasu e sel babier a ua el clarification er a authority er a obis er a SP. E chelechang ng mla mo klou el tekoi el uasei a rechad er a government a medektang. Me ng mesa renguk er kid el a rechad er a Belau el rokui a diak el kirir el medakt er a special prosecutor. No. Tir a kmal mla mo kumes er a social media, e te uasei beware. A le SP a meketiit a klokliu. Le kid kede tutak e de mekiis el rokui el mo melemalt a tekoi. A kumdasu e sei a di omeketakl er kid el rokui el uasei ng ngar er ngii a chimo er a obis. Lsekum ng kora mo er ngii a cloudy er a bebul obis er kemiu e ng sebechir el me check. E a special prosecutor me a public auditor me a attorney general a di meketiit a tekoi, unless e ng ka innocent all the way. E le ng dirrek el ngar er ngii a ta er a cheldecheduch el mera el uasei a ngike el mlo merek el special prosecutor a dilu el uasei ng okai el basent er a rechad er a government a corrupt. Ng di se soak el clarify er ngii el subject le ng ngak a mla er sel meeting. Me a kumdasu e ng Ngirmang a mla. Ng mla er ngii a questionnaire el bla send er ngii a SP el mo er a rechad er a beluu. Uasei ngera uldesuiu el kirir a rechad er a government er a Belau. Me te chad er a beluu a omdasu el uasei a rechad er a government a corrupt. Ng diak el SP a omdasu el uasei a rechad er a government a corrupt. A kumdasu e ng kired el clear er se kid el ng a rechad er a government a olengeseu er kid me ng a lsekum ng a chad el olengeseu er ngii a bla bo msuspect er ngii el uasei ngka diak el kirel el meruul a urerel e ng, a kumdasu it's a dangerous move el lead er ngii a social media el mo cheroid er a reality. E ngii a chad el tir el mle telemall, a bit tir el investigate er ngii, e to be proven er a court of law. Di sel di de blanket er tia el government el uasei ng corrupt el government. E ng ulosisebii er a politics er kid a kumdasu a Belau at the very least, e ng ngar er a most critical moment. Le ng diak mobes, te teru el in-laws a remurt. So this will tear the place apart. Sei a kede mle soak el dulii, e ngak a subject er ngak e diak er chelechang a tekoi er a drugs. Kmal klou a drugs er Belau. Me ng diak kudengei el uaseng, kede, el last el subject el sechelik a subedak a uasei, te mla mo olterau a heat. Ke medengei a heat, ke medengei a heat. O. Mla mo, sebechem el di meskau a $1, te tia joint, te meskau, e merael for $2. Me ng mla mo available everywhere to the point el ngar er a Belau a di ngii mo merael el mei el tir a mekesai a team el mei mo tebedii a mle buch e mo se ngii kula. Sei a klungiolel a kar el mla mo remurt er a chelsel a beluu. E a leko ng klou a kar a bai ikrel Oreor. I see. Me a debo er a Beliliou, a klou a kar er a Beliliou. Obo er a Ngerchelong, klou a kar er a Ngerchelong. Obo er a Ngaraard, klou a kar er a Ngaraard. Me obo er a Ngatpang, me a Ngeremlengui, a mla mo er ngii a tia el kede di er a rice a mla tuobed el mo er ngii. E a kumdasu e ng di, somebody should declare an emergency. I see. A rengeleked a bo lemekngit a bderir. Ng diak el sebechek el uaseng ngka el buik el losaod er ngii a Ngirmang a locha mle chad er a kar, ng di betok el chad a mla mo smecher e te mo prove er tir el uasei te mla er ngii a kar er a bedengir. Me ak kora di kulemel e ng dirrek el klou a uldasu el kirel a, kede mekerang e de kede omer tia el mekngit el kar er a beluu er a Belau. A last week e ngak me a Rubak a mlo touch er ngii. Me se another way, a mo er ngii a kid el sel program er a Merikel, Neighborhood Watch. Sel Neighborhood Watch a medal NGO, e te melai a grant er a remeteet me a remerau er a Merikel me a beluulechad, el fund er ngii, el ousbech er ngii, el clear a society. El ngerang, di nguu sel enforcement er a llach el mo er a neighborhood. Le ng, of course, a bulis a di ngar er ngii a station er tir sei, e sel lemei er a neighborhood er kau, a lsekum ng ngar er ngii a omekedong e te mei. A lebo ng ngar er ngii a investigation e te mei. Ng di, a Neighborhood Watch a ungil er ngii a 24/7. Te di chelebangel er a neighborhood. O, a lsekum ng suspect me ng kid el buik a domes er ngii ng ngar er a uchul a kerrekar el blok, e mreport er ngii. Mreport er ngii me ng kid el buik a kid a betok er ngii a omes er ngii, me lak e mo dengua er kau nguu el video er ngii. E mo, me se ngak kid el buik. E se kid a neighborhood a sel, ak mo tekoi er a Merikel e kemiu el rubak e ng inverted design law enforcement. Ng diak dongir tirka el ngar er a bab el chad el me enforce er ngii, kede ngar er a community level e volunteer el olengeseu. Volunteer el olengeseu. Sei kid a kumdasu el ta er a ueleng. A lsekum a agent er a government a diak el stop er ngii er a port me a airport. E sel pass sel mei er a chesabeluu e tia a mo diak el sebechel. I see. Ng diak a ngka el show el uchei er a Belau, ngke meruul a babier er ngii, ng ouchais er ngak er a taem er a Siabal, e ngke mle merreder a rebulis er a Siabal el mera Melekeok. Me sei a bek el beluu er a Belau a mla er ngii a chimo el bulis el ngar er ngii. E a mle ngerechelel a rebulis a merael a obliil, me sei e melai a census er a rechad, e melai aike el list er tirke el metacherbesul, me a resmecher, me a remechuodel, me a rengalek. Bek el beluu er a Belau a ngar er ngii a bek el llechukl a ngklel a chad er a merreder er a blai, me a rechedil, me a rengalek, me aikang, sel bo er ngii a telemall, e te medesengta. E te di kaudengei. Me a lechub a chad a me a telemall e ng ouchais. Me a rebulis a di merael el mo sosuia a chad el uasei. Me a rechad a mle medakt. Me ng ak mo se, kid el kmal mekesai, e, ak kmal di nguu a kiei er a Ngerbeched me kmal, for example, ak mla melekoi er a governor me a leitor. Tia kid a sebechir el rullii er a Ngerbeched. Sel rullii me te mo merael er a teru el tedei el ngar er ngii tirke el melam er a rael, me sei el melam er a rael e kuk melai a census, e mo medengei el oba list er a rebek el chad, a bek el obliil, e ngar er ngii a ngklir a rechad, me a klungir, me a urerir, me aikang me kede medengei. Me ng dirrek el mo ungil sel dolai a census, me ng diak dongil el mo bek el eim er a, me sel bo er ngii a sengkio ng kmal ungil. Te kede medengei el uasei ng techa, tela el voters a ngar tiang me kede mekerang. E olengeseu er tir er a rolel a sengkio me. Me a kumdasu ng, a kired el mo omdasu aike kid, me sel bo er a telemall e kede medengei el uasei ng techa a dengerenger er tia el sel tia el beluu. Tia kmal ungil, e me a next el show er kid, ak mo do some more research er tia el Neighborhood Watch, le one time ak klisiich a article er ngak el mo er tia Belau. I see. E tia kid a bo er a idung. Sel ta el mo member er ngii, e te meskau a deacle, me ke di nguu el mo er kid er a blim, e tiang a medal a chad, e tiang a eyeball a medal a chad, e kmo se neighborhood watch, watching you. E ngar er ngii a number er a eungel. Me a rechad a di mesa me a dis, tia el neighborhood a ngar er ngii a neighborhood watch er ngii. E mo careful le kmo se ngar er ngii a chad el omes er kau. Irem me a next week, e kuk to do some research, to bring it up. It's a good topic. A beluad a di merael el mo bta er a besul a lsekum di ngar er ngii a kar er ngii er a besul. Uaisei. E a temed a medechel a 10 el bong, me kede bo er a Ngirmang e de kora temel a bisebus er kau. Meskau e 2 el bong me a Jackson e 2 el bong. Diak, ngak a kmal mechas a renguk er a chimo er a tekoi el kumes er ngii, ak kuk mechas a renguk er ngii el uase tiang a mo uaisei. Le mla mo temel a campaign, e a rechad a di lmuk. You know, kid tia el kuk omes er a Merikel, a campaign a mla start me a kumes a Solomon me ng dirrek el merek a campaign, me a Fiji me ng dirrek el mo merek. El Kaukeang a uldasu me a tekoi me a group a mo dmak e organize e kuk kaingeseu er a ta. E kid a kora di, ak kumdasu er ngii el uase a tiang mla mekesakl. Le kid a mla ngar er aika el campaign a ngar er a mo el mei. Me kid dirrek el medengei el uase ng, e le kumes er a chimo er a tekoi er a kuk rolel a politics er kid. E ng kmal di merael di mo, kmal di chad me a bedengel, individualist. Ng mo diak a group el ua ikel ki modengei er a progressive me a liberal me a People's Committee versus uleba kula er aika el 70s e, ng mo diak. Kmal di chad me a bedengel me ngike el ngar er ngii a ududel. Betok a rechedal, e me kom a lechub e ng meteet, a lechub e ng merau, me aika kid a sengkio. Sel ngar sengkio ng diak a ultutelel a uldasu. Because ng ua aika kid el rael a chad a mengilt. Ak kmal bekikl me ak lmuut el, ak di omekedong er kemiu a rechad el orrenges el uasei, tia kid a temiu. Tia kid a temiu el demand el uasei, ngera ke mo meruul? O, ngera ke mo meruul, ngera ke mirruul, me er chelechang e ngera ke mo remuul, a lsekum ke mla er a obis, e ngera kulebes me ng dimlak meruul, me chelechang ke mo meruul. A lsekum kuk beches el mong ka mo ochotii el uasei, ak mekera sengkio er kau. E bai, e mdu tia se mluches aika. E bai me sel leko campaign e kora obliil er a blimiu, ak kmal olengit mdu, ka mo mas aika. Le ng diak el sebechel el di uaisei, tia el lsekum ng uaisei, tia di kal beluu el mla metemall a moktek er a democracy me a omelilt er a rechad el oeak a uldasu. Ng mengedmokl er a beluu. I see. Diak, mesulang. Oi. Diak, I see. Ngak a, le me kuk ta el techall e, on behalf er a rechad er a Ngeaur, e tak chetengii a president a ikel tekoi el dilu er a tia el Oceans Conference er a Greece. E tia kid e, er a kuk me a Moses. Mlo melekoi el kmo se tia el plastic pollution a mla mo kired el control er ngii. A uchul ak melekoi er tiang, ng mla mo twice el kuluches a article er ngak el mo er a tia Belau el kmo se, tia el Belau a dolai a ikel coast er ngii, especially over a Beliliou me a Ngeaur el ikel part er a beluu el diak a reef er ngii. A ikel komi a kmal di melemalt el mei el hit er a beluu, e a daob a kmal ongasech er sel a beluu, e. Me ng ngar sel merael a rak me a rak me a rak. Me ak kmal otengii a principal er a skuul er a Ngeaur Elementary School, el di bo el ngar er ngii a program er ngii el merael a coast er a Ngeaur el clean a beluu, e. Ng di sel ta el clean a beluu, ng tela el mekedera a plastic bag el mo mui, a de lmuut el mo er a another month or two, mla lmuut el mei aika el besbas. Me kid a mla mo victim er a plastic e kemiu el rubak. Me ng mla soak a tekingel a president me se kired el take action el clean aika el daob. Le tia kid a problem er ngii. Te mla metik me se 39% er a ngii er a Pacific a blo el check, e ng ngar er ngii a microplastic er a delel. Me kuk aike breakdown into a small particles. E solang e a ngikel a rengul e ng ngisel a ngikel el ngar er a mekmang. E diak el digest, le ikang a, kid a eventually tia el through a food chain, in the long run, e kid el rokui a mo menga a plastic. I mean, it sounds, kora mo sirang rubak, it can happen, eh? Exactly. Me ng Palau should take a lead, e fight a plastic pollution, e kid a victim er aika el beluu. Me a lak e somehow e kuk bo er ngii aika kid el udoud el beskid el ua tia kid el carbon credit. Beskang a bebil er a udoud me ki plan aika el cost er kemam, le kemiu a el beluu el mo betok a ududiu, aika a besiu el netmur a belumam. And we have to fight it, fight mo er a United Nations, me kede put our case forward, me ng. Ng soak sei kid e hopefully kede continue el fight a plastic pollution el mei er a debed. Mesaul e kemiu el rubak. Diak, kmal mesulang, ngak a ulemes er a public hearing er a PPUC. er a House of Delegate er a last week. Me ak send er a tia el video el mo er a friend er ngak el ngar er a Merikel, el uase ka mo orrenges er tiang. E a Belau a bla el extend er ngii el mo lmuut er a Merikel. E ng respond el mei er ngak el uase tiang meeting er a ikelesia er ker. Sei kid a osengel a oversight er a PUC. Me ak kora orrenges er ngii me a mechas a renguk er a rechad er a leadership er a Belau el diak lodengelii a problem. Ulekum ke kmal mo ungil orrenges er sel hearing e ng diak lodengei el uase tia el PPUC me aika el problem er ngii, how did it happen, e mekerang e de solve. Me a rechad er a PPUC me ng diak ta er tir el ngar er ngii a answer er ngii. Te kora di uase aki ngar er a test run, aki bo mleklou a rengmiu. Kede ngar er a kmal off course. E kid a meringel, e kid a pay more. Ak bo el uaisei e dirrek el bo el next article er a Tia Belau, a president a kuk mla kmu er a news el uase ng diak lengasech a cheral a dengki. Kede kora kmal merdekekl el society. E kuk te bo er a ta er a news, e ng uasei, tia kmal di kmedu sosebii el sel solar. Le ng ua bla de misled. Sei kid a term er ngii. Ng ua el beltkid a kmu teruich a techam, kede mla mekedechor er tia el kederir a diak el sel bla el promises el mei er kid. Me ng kired el kuk sosebii e mo er a nuclear. Ak di melekoi a bebil er a tekoi el klou el di melekoi er kid e Jack. Bo desuub a subeled el mo ungil er a uchei er a de start. E kede blechoel start, e ngar er a melengel, e mo kaiueong me a Moses a ngar er ngii a chimo el tekoi el di lulekoi er ngii, ng dimlak kudengelii a belkul, ak mla mo medengelii a belkul, tekoi er a ruk, se ngar er a klel, fiti koko. Fiti koko, I see. Ng bai sel bo dedak e kede mla mo mekebluu. Ia, uaisei, uaisei. Se di bedenged a chad e kede kmal melom, se melom, se losaod er ngii e ng kmal ungil. Se kede mo dmak e ng isiksik te big time. Kmal omes er kid e olengit er kid el uase me a omchange el mo nuclear, me omchange el mo ngerang, suub el mo ungil. Le sel letobed e ng ngar er a ochur, me kede medengei el uase ng techa mlo mistake er a ngera el ochur. E le a PPUC a mesaod er a solar, a president a uase tia de sesebii kung. Me beluluuch er kemiu, aki orrenges er kemiu, omes er kemiu, me a beluulechad a omes er kemiu. Me ng klou a belkul el chelecha el campaign el, ak repeat a ikel tekingel a Moses. Bo molecholt a uldesuiu me a osengel e lak di mo ngelulau. Kid a uchul me kede di diak a ngera el improve er ngii. Diak a ngera el understand er ngii el chimo el beluu. Me aika a di last el tekingek e kom kmal mesaul. Aike el kuk mlo sebecham el smiik e suub, e kmo el cheldecheduch er a chelecha el sils, e aki mo mera el uase ng ngar er ngii a rellii el kirel a klengar er kau, me a lechub e ng ngar er ngii a comment er kau, ng sebechem el ochotii el mer kemam. Ngak a omtechei er a Kausisechakl el mereng a sulel a Ngirmang me a Jackson er tia el kmal ungil sils, e kid a olsingch er a campus me a kuk lemei sel mei el sandei. E ki bek el di mle kuk klou a chais a ikel siluub er a beluulechad el rokir. Kom kmal mesulang me aikang, e sei a Kausisechakl er a chelecha el sils.